Pimi tikzu ni timlo wangzing ki chidu timshi khandang, timsu lenzo mimang ki tumi shibshi shangali tupi pe memang chidu lenzo. Zingyong ki genzi kasha dan ti tangzing o kalun legung dun. Rawang tembe tezing ka che, mangzoi kawa sumding ki shizi timi gyube tingrab mangzoi druluk dan tumbe, tikzu shiki ngo le dun nangi yobare. Chilchikdung gupkya ngabju ngagul lor pimi lana mebe uti chino khonsa kyamgay chumbu chodang kongi pepje so pimi ti gezamshik gyabel duksum nang zinju du pepgay chungware. Zinju du pepji chilchikdung gupkya ngabju ngagul lor khonsa kyamgay chumbu choni gyagagi changjo masuri zinju pyoshung tingi uzu kyangbatang. Tini tinga rangzing yingab ki pyoshung tingi gyaga nang nebu nawe ngo dubyo jing. Chilchikdong gupkya tukjo tawanga pe nang zinju pyoshungi tini sugar dharam salar posho nangware. Tikzu tini pyoshiji nisu nebe pimitsu rangi timdengi ngo tsumbe shungshi kimbar nguzin chigi yobatang. Taja geji nang tozo kagi kyang. Pyomiriki ngo yang takpa tsumbe timdengi shungshikdo nguzin chigin jimang to doshin ye. Pimi tikzu di sarzo kyangba ne sung dupje miyu ni tempim nang yo bani. Pimi zinju we dedun la sikyo nangyo tang. Shize pyoge rawang larso nangyo chi yin. Dedun ki lishin namdang zoo ni. Pimi mangi shinyu peki tongyo tang. Mangzu lamsu sadin zogyo. Pimi nam chige ki rogram la temme gyo pa ranga rangso tupe pomnyam tembe meri shikyong ta pezu nangyo chi yin. Chidu timshi khane pimi tikzu da memangi negab mikse gogo tang chambe timzi kona me pati yin. Chilchikdung gupkya kuchu konyi lor, zinju pimi chatim tunzin tukji rinyi be chagin o unzu nangwa shikre. Chidu timshi khane zinju pimi chigir yongi tardu ki shudu chayu timshi khandang, pimi tikzu ki timzin toshu ti yin. Yongyang nangi tang karwang zonyo rik timshib nangi me. Chidu timshi khangla timshi pa chiwa chikdang timshi pa shen nyi yu. Chidu timshi khangi odo sani timshi khangda korkyo timshi khangchi rinpa nyi yu barre. Pe mimang chidu lenzo ni mimang ki tumi shibshi shanga le dupe timsu lenzo toshu ti yin. Dikzu ki timluk sogyo tang tenbib chagyu wangcha yongzo pe mimang chidu lenzo la yu barre. Chidu lenzo ki drupcha ni pyoge sagyo choga rene chidu pumo keme churi tang. Pyoge chugi chimbu shidang yungdung pyon chene chidu nyire. Changari nedu pimikong ni chidu nyi. Europe kugi tumi nyi. Gyabel duksum pyobe Asia da Australia nedu pimikong ni chidu chikche yin. Chidu lenzu ki leyun lo nga himbare. Chidu kapsusu tsukdin tangbu to chidu rangung ne tsokso chikdang tsokso shunpa chik hundu nangi yu bati. Chidu lenzu ki ledun kala tangzin nangi yu. Tante char lori tsungdu teng niri kongshin yu la tsungdu tangbu ti tao sumbe nang tsokshin batang. Te ring tso pimitik zu ki legung mala tang chebe logor ngunzi tempim nangi yu. Tsukdu nipa tao gobe nang tsuki yu. Te nang tso legung kagi logor ledum tok droling tang. Timlo sogyo tembib sogi ledun ka nangi yu. Tsukdu rir ledun mangyong la shikbe nin chune chonga par tsokshin yu. Kasha ni zinju pimi dikzu mangzoy kawasum ki nang zin zingyong ki legung tosho ti yin shing. Zingyong ki wanglong chazang kasha ni kepkur nangi yu. Kasha lenzo ki pimi tikzu ki chapsi ta zingyong ki ledun kak gengur kangli nangi yu. Kasha to sikyong chiktang kalin dun yu. Sikyong ni pimi mangzo ki tegar chiyong windu lamne wendep chepatang. Kalun namba sikyong ki windu mingtun nawa ngoyo chitu ki gajang ngapchule minyong we kyabgyor tone kosha nangi yu. Kalun nambe leyun lo nga yin. Tantechar
kalyo legung dun yoba tidani churi legung, nangsi legung, peljor legung, shirik legung, desung legung, chitil legung, töden legung jiyin. Churi legung ki pyoge timo mayi be choda rikshung minyam gyonzi nyamba soji churi ta debe tenpip siju lakdar tang. Kyapgong gyonde dikzu khala lamden tungur nangiyo. Tande char lonchin legung dunki nangne laba gensho chagyo. Nangsi legung ki gebel duksum ki nang, pyuminam zenju do nedyo ring, shigyo tupdap tang. Shijao simba namgi tsotin pukbe satin yongle, sunam lishi tsugyur to lakshi tang tulrik, tsongle sok lirik damin ke kokop tsukdun satsum shigyo. Tishin mangzo tu nyamda tang gejong gyome ngeljin rikla tagyong shigyo chiyin. Peljor legung ki leden so upimi dikzu ki shungu penjo dugu tablen shugyo tang. Timlukshin legung malata chebe logor ngunzi charbu pending kasha ne gyamyer ki. Chozo ne kadro shugyo chun lori kadro tobe ngunzi timlotar tonglen tangjun nangi yu. Shiri legung ni zinju pimi tukutsu shiyu lopchong to kang gelin nangi yu. Tisung legung ki tso chino khonsa kyamgyon chimbo choki kuche ngesung shugyo tang. Zenchur chiso nang gyutu ki nechu khala takshib nangi yu. Chiril legung ni pimin namda geji tudo pyoge chapsi da rowa mi topdang kuryo ki nedang cheki kor shido kongbil tungi yu. Teshin pimi dikzu tang geji sangyo leri kak tang pyodyon gyabgyor chokpa kagi war dedu tsamchur tang nyamne gi tone pyodyon kyapta shuyi yu. Legung ti kyapong chige gegab kak chungni nang kuzab tunjur legung surzo nang yu. Tunjur legung teda ne gegab chigi shungzab ki ngor chakle chazang nangi yu. Töden legung ki zinju pimi mangzo ki töden tang zangzha menju je ki tungur ledun nangi yu. Temin rawang chingi dezin sum yobale, windu lengang ni rawang chingi dezin kechewa shi gimba, te lengin zoo ni, pime mang chidu lenzo ki chidu namba tang, tsokzo, tsokshin, sikyong, sani tuzo, sani gunzin, rangdin tsukjong, te shin gegab ki ledun kelchi rik, mangme windu lamne tangji chigwe chirik, chatim kongdun, yudu leri kak, kapti laklen tuzang targu gyuti yin. Zenju pimi dikzu ki leji yongzo genzin tang leji dezen du yede leji namgi demgo tang kosha nepar ledun chongdar dikshi tempip chegi ledun chegyu gewang chazang leji demgo lengang la yobar re. Chikyap zishib legang ni pimi dikzu ki legong malaka ki logor ngunzi ki chungsong kala zishib nangyu chi yin. Erten pimi dikzu ki zingyong lamlu tishin mangzo yang takwa yinbe ngo shik gyuryo.